El cazador básicamente lo que tiene que verse es como el guardián de la naturaleza, que lo que busca es crear el ecosistema perfecto, en donde estén los mejores animales, con la mejor genética, porque el que tú veas un animal enfermo, dejarle en el campo, es que ese animal mañana está muerto. Si tú eres un cazador y dices, le puedo ahorrar el sufrimiento, es que le estás haciendo... O sea, va a venir un zorro por la noche y va a estar estrangulándote y va a estar sufriendo 2 horas. Entonces tú, que eres un agente que tienes la capacidad de pensar, dices, oye, ¿yo puedo ahorrarle ese sufrimiento al animal? Sí, bueno. ¿Y ese animal puede hacer que la especie vaya peor genéticamente? Sí. ¿Tú qué quieres? ¿Creer en el individuo o en la especie?